ecco ti piace dove ti ho portato amore è bello è sì però dai non stare così e da quando siamo usciti dal cinema che c'è questo musone c'è questa faccia e dai non ti voglio vedere così sei così bella così carina e dai hai ragione perché io ho sbagliato però ti ho chiesto un sacco di volte scusa dai me e di grigli e me sono lì senti mario però devo dire che io non ti amo più ho capito quello scherzino a me pesci d'aprile no penso di un altro addio in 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 in